Чӑваш бройлерӗ республикӑри паллӑ кайӑк-кӗшӗк предприятийӗ ҫак тапхӑрта пысӑк йывӑрлӑхсем тӳснине эпир куракансене пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Унта паян та лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Пӗрлешӳ ҫаплах уксахлать, ертӳҫӗсем вара пӗрин хыҫҫӑн тепри ылмашӑнаҫҫӗ. Республикӑри ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри Чӑваш бройлерӗ панкрута тухас патне ҫитнӗ. Кӑрлач ҫу уйӑхӗсенчи кӑтарту тӑрӑх суту-илӳ тупӑшӗ 55 тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 5 хут сахалрах. Ҫухату хыҫҫӑн ҫухату. Электроэнергипе усӑ курнӑшӑн парӑм 7 миллион тенкӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкар районӗнче пурӑнакансем Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине ҫӑхав ҫырнӑ. Предприятире техникӑпа тӗллевсӗр усӑ кураҫҫӗ-мӗн. Ку тӗлӗшпе халӗ тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикин арбитраж сучӗ каллех панкрута тухас патне ҫитнӗ кайӑк-кӗшӗк фабрикин ӗҫ-хӗлне пӑхса тухнӑ. Халӗ предприяти тӗлӗшпе сӑнав пырать. Чӑваш бройлерӗн ертӳҫине Игорь Мясенкина ӗҫрен хӑтарнӑ хыҫҫӑн предприяти ертӳҫин тивӗҫӗсене Игорь Алимов пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать теҫҫӗ халӑхра. Тен, кайӑк-кӗшӗк фабрики ура ҫине тӑма та пултарнӑ пулӗччӗ. Анчах Игорь Алимов каланӑ тӑрӑх, малтанхи ертӳҫӗ предприяти нушине татса парассинчен вуҫех пӑрӑннӑ. Халӗ вара пысӑк пӗлтерӗшлӗ предприяти ертӳҫин тивӗҫӗсене арбитраж сучӗ Валентина Михайлова тӗп бухгалтер ҫине тиенӗ. Аш-какай туса илесси, ҫӗр-ҫӗр ӗҫ вырӑнӗ, хыснана кӗрекен налуксем. Ҫакӑ пирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ҫавӑнпа правительство кайӑк-кӗшӗк фабрикине упраса хӑварас, аталантарас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин.